3 bandug. Ilan yan? Tingnan natin. Sabi nga mo. Di ba yung madalang, basta malalaki. Oo. Lalaki to. Di ba yung madalang, basta malalaki. Meron na nga dati kuya. Malaki nga. Malaki sabi ito eh. Thank you Lord. Thank you Lord. Oo. Fish on. Malaki ng malaki. Dami na. Alright. Gulong mo na. Mura. Joy. Fishball! Fishball guys! Fishball!